Fir en Moment kimmt en Till vir, dass er sich in sei preißische gute Freundin verliebt hat. Aber da is nix dra. Der Ur-Uri sei 95. Purzeltag werd gscheit gfeiert mit Gstanzeln und Gschenker und Tanz. En Gregor sei preißischer Stiefsohn kimmt am gleichen Tag von der Walz zruck und alle gfreien sich driwwer. Er kann aber schet e paar Tag bleiben, weil er in Spanien unterbracht werd. Und da möcht er nachher aa für immer bleiben. Der Philipp stellt en alten Sessel auf den Kirchenplatz, dass er von seinen Spezi in die Gruben gefahren werd. Die Leit wissen das aber net und regen sich auf und fahren ihm selben in die Gruben. Weil er allweil so en Haufen Arbeit hat, möcht er mit etliche Tricks gschwinder werden. Aber das bringt nix. En Till sei preißische Freundin glaubt, dass mit Eselsbrücken besser für die Schul lernen kann. Aber das geht schief. Der Sevi hat am Vogelhof nix zum Mitdrehen und drum möcht er sich vielleicht selben en Hof kaufen. Da kimmt er aber wieder an davon, weil es ihm jetzt verheißen, dass er einmal en Vogelhof übernehmen kann. Und drum darf er aa jetzt schon e wingel mitdrehen.